Ци знаєте, што то отчизнина, коли пустите ся в дорогу од родичам і кажете: «Ідеме домів»? Коли дійдете, говорите: «Слава Богу, дома сьме». Значить, так розумієте, же отчизнина то то місто, де бываєте, авадь май більше то то село ци город, де сьте ся воспитовали й уросли. Най буде так: отчизнина не іншоє, як обычайне жилище, котрым вас Божоє провидіння обдаровало. Отчизнина не іншоє, як вы самі і ваші родакы. Ци любите отчизнину? Де бы сьме не любили нашоє бываня і землі, котрі нас годують? Де бы сьме не любили самых себе і нашых родаків? Де бы сьме не любили тото село, варошик, де сьме ся родили, де умерти хочеме, абы наші кості змішали ся із кістьми нашых умерлых предків? На моє звіданя сяк одповість каждый, у котрым є хоть мало чувства. Не лим словом одповість, а й ділом укаже. Кідь його бываню, урожаю його земли, вадь його фамілії грозить опасность, він готовый їх обороняти, кідь треба і жертвовати своїм животом. Што бы сьте повіли за такого чоловіка, котрый, коли горить його хижа, утікне, лишить погибати своїх дітей в огни, коли бы годен быв їх усіх услободити? Казали бы сьте: уж гіршый од звіря. Дотепер вшытко в порядку. А кідь бы горіла сусідова хижа, авадь десь дале од вас быв бы пожар, ци гасили бы сьте і чому? Гасив бых першый раз із повинности ко ближньому, другый раз за то, жебы огинь дале ся не розширив, а так і моя хижа не имила ся. Про то, аж хочете заваровати свою хижу, мусиш боронити всі дома у селі. Вітчизнина — се не лим моя хижа, моя земля і моє ґаздівство, но і хижа, земля і ґаздівство моїх сусідів, мого села, округа, края. Словом, каждоє бываня, кажда земля і скотя, кажда слаба жона і мала дітина, находячи ся у моїй державі. Сисю отчизнину, котрыми общими силами треба нам обороняти. Вєдно всяку опасность переможеме. Єден тонкый прутик і слабый дітвак годен зломити. Айбо зв'яжіть вєдно сноп прутя, тай уверсный чоловік не поберує го зломити. Зато общими силами маєме обороняти вітчизнину. Кому помагаєме, коли робиме на доброє свою отчизнину? Самым собі, нам усім. Любім і сокотім нашу вітчизнину.